Ines Bermudo, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao, Alain and Minnie Laquindanum, Constantine and Bless Apimuar, JR and Kate Dabu, Jel and Migo Laquindanum, Jelo and Venice Laquindanum, Yoli Tayag, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Chi and Jay Carreon, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Gladys Howard and Haven Gabriel Manalili, Alma Diaz, Enrile Garcia, Edita Canalita, Maria Paz Soto, Joven Malyari, Rebecca and Fernando, Maris and Joel Malit, Vanessa and Clyde, Christina and Fernan, Louie and Katrina Castro, Nika and Sam Malyari, Rowena Guzman, Russell and Rusty Gilas, Leonardo Magtoto, Alejandro Abarrientos Jr., Justimbante family, birthday Fernando Mendoza, Anita Sibug, safe travel, Betty Symphonic Band 46, Kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek and Chris Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Jovencia Romero, Alicia Kayanan, Jess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Kapaldanan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenalyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Cecil Manlutak, Virgilio David, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Consolacion Manaluz, Milagros David, Lucia Flores, Kel Corber Cunanan, Marieta and Roel, Roman and Tess, Cecil Manlutak, John Romel Manlutak, Maria Gianna Canlas, Perdi Justimbante. Kaladua, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana Felino Salome, Jose Tongol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon Maria Albina, Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago, Rosalyn Melvin, Gregoria Eli Honorio, Marcela George Jose Maxima, Jose Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Gloria Martin Ruben Rafael, Maria Victoria Tomas, Sani Mariano Angelina, Ricardo Marites, Manuel Ronnie Kayanan, Bernardo Manlutak, Rosauro Kiambao Jr. Isidro Maria Erico Mariano, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina Amparo, Felicidad Melanio Paulino Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana Roberto Mirihilda Lebrada, Rodencio Reynaldo Nenita George Torres, Antonio Victor Guillermo Beatriz Magdaleno, Severina Andres Clara Felix, Visitacion Sason, Jennifer Randy Charlie Fernando, Francisco Ignacio Jomer Carlos Rafi Feliciano Sr. and Jr., Modesta Erlinda Luis Corazon Emmanuel, Rodolfo Santos, Ramon Felicidad Santos, Juana Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting Carling, Berting Rosario, Mario Tim Mox, Oscar Alistair Sunrise, Jomi Layug, Jesus Tayag, Pablo Giao, Edilberto Gosioco, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Mañalac, Jose Salvadora, Juana Severa, Roberto Wang, Lorenza Kenching, Mariano Maria Luz, Lucila Macario Encarnacion, Cleope Jose Leonor Amable, Antonio Venancia Marianito, Peter Willie Eleuterio Martina, Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben Elena, Reynaldo Saturnino, Nicolas Apolonia, Herminia Pablo Victoria, Conrado Felipe, Hermenegilda Marivic, Antonia Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro Jose Eugenia, Cecilia Bernardo Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Ronel Camiling, Enrique Rosalina, Elena Pedrito, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Emerenciana Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reynor, Rey Ronnie Eleuterio, Elpleda Paulina, Felipe, Philip Vincent, Paul Christian, Caleb Lorenzo, Nicolas Iluminada Corazon, Presi Gliceria, Andrea Francisco, Marvin Martin, Dominica Jeronimo, Pablo Victor Melquiades, Belen Corazon, Benicio Roberto Loreta, Rodolfo Roberto Jr., Beatriz Cortez, Marciano Teresita, Gilbert Herbert Manalastas, Aurora Castor Maribel, Elpidio Agapita, Maria Luisa Ricardo Sr., Fortunato Tomas Mariano, Escolastica Inco, Jesus Emerenciana Torres, Jose Apolonia Inco, Among Damaso Inco, Miguel Maria Sicat, Juliana Corazon Sicat, Claudia Almario, Braulio Jr., Paulina Ocampo, Lolita Tantengco, Margarita Ocampo, Juancho Quiros, Fulgencio Clarita Gosum, Victor Victoria Pablo, Eustaquia Paterno Gobi, Vicente Bitog, Herminia, Jesus Evangelista, Monica Marcy Pedregosa, George Niño Sahagun, Fernando Santiago, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Isane taya pu ing dalit a pakibat. Ginu, maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu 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 maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting kapitu nang Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman taya ing pekamasakit diling pamintuan karing kautusan na ning Ginu. Damdaman tamu nung makananung ing Ginu sabian na katamu king pekakongkretung paralan nung makananu talang luguran ding taung kekatamung pikakasaman. Nung makananu talang abayan at tanggapan ding taung masama kekatamu, at nung makananu talang kaulan ketang pekamatalik a paralan detang taung e tamu katulan. At karing penandit a magkasakit tamu, akit mu naman ing kayapan da ring aliwang tau pauli da ring karokan a akakit tamu karela. At karing penandit a akakalingwan tamu ing sarili tamung kayapan pauli na ning kamua ampong pamakisut king karokan, anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, king pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtabad king gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ng ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan. Manalangin tamu. O Dios ning katimawan ampon kapayapan, king pangapatawad ding makasalanan, pigkalam me kekami ing waga ning bayung pamaglalang. Ding bayung bie mi a misut king lugud mu, maging kapurian ampon kapahayagan na la sana ning pakalulu mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Inya i Saul menulakan ya at dinulung kanita king disyerto ning Zif. Kayantabe na lang 3,000 kataung mepili king kabilugan a Israel, ban manintun kang David, kanita king disyerto ning Zif. Inya inyang meralumdum na i David ampo i Abisai, ginapang lang linub king kampo, at disnan de karin i Saul, matudtud ya kilub ning kampo. Inyang meralumdum na i David ampo i Abisai, ginapang lang linub king kampo at disnan de karin i Saul a matudtud kilub ning kampo. Ing tandus na makatarak ya king gabun, king kabuntukan na, at di Abner ampon ding keyang sundalus, matudtud lang makapadurut kaya. Kanita i Abisai ngana kang David, "King aldo iti birian ning Dios ing manabu ya king kekang gamat ing kekang kasalang. Nung bisa ka, ngeni mu rin itusuk ke king gabun king sarili nang tandus. Misanan ke mu, e ku na kailangan ing pagmakaladwan ke pa." I David mekibat ya kang Abisai, "E me papaten, uling ninu ing malyaring dugpa gamat king pinili na at linyan ning Dios, at kaybat ala yang pakibatan?" I David dela ne itang tandus at ing lumbung makidanum a atyu king kabuntukan nang Saul, at saka ne meko. Alang menakit, alang makibalu, alang migising metung man, pawa la ngan matudtud. Pablasang pepatudtud na lang malalam ning Ginu, i David minta ya king kangatba at saka ya memandal king taluktuk ning metung a bunduk a makarayung bina. Malapad-lapad mu rin ing distansyang pilatan da. I David mekibat ya, "Oyni ing tandus ning ari, palipatan ye keni ing metung karing sundalus, ba neng kuanan, 'Ing Ginu ablasanan na king balang tau ing katuliran ampong katapatan na. King aldo iti, ing Ginu birian na kang menabu king upaya ku, dapot e ku ayamyan king lub ku ing buatanan da kang gamat ing pinili na at linyan ning Ginu.'" Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ikanta tayu. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka Purian me ing Ginu, o kaladua ku, mabilug kung pangatau. Purian me ing lagyu nang banal, o kaladua ku. Ing Ginu keka yang purian. Sablang keya keka penabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing sabla kung kasalanan keka yang patawaran, at king sabla kung sakit pekayapan na ku. King kamatayan kakabus na ku. Ing lugud na't lunus pagkalub na kaku. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Mapaglunus ya at malam ing Ginu. E ya agad mimimua at tapat ing lugud na. E na katamu papatulan agpang king depat tamung kasalanan. Ni ablasanan man agpang karing kekatamung dewakan at kamalyanan. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king abaldugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Nung makananu lang lulunusan ning tata ring anak na, makanyan na la namang lulunusan ning Ginu ring mikatakut keya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu maganaka ya, ing Ginu mapaglunus ya. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Ing minunang tau, i Adan, meging mabie yang lelangan, antimo ing sasabian ning kasulatan. Dapot ing tauling Adan, meging espiritu yang mabie-bie, ngana wari. Aliwa ing espiritual ing minuna. Nune, itang katutke tutubung katawan at kaybat na kanita ya pamu ing katawan a espiritual. Ing minunang Adan, ibat ya keti king labuad. Uling melelang ya ibat king alikabuk. Ing kaduang Adan, menibatan ya karing banua. Kabang ati tamu keti king yatu, kalupa taya itang minunang Adan, a ibat king labuad. Potang ati tana banua, maging kalupa na katamu nitang ibat karin banua. Nung makananu tamung miwangis ketang taung megawa ibat king labuad, makanyan tamu naman minangis king taung menibatan banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ka, Ibpa, Ginu ning banua at yatu, pepakilala mu karing taung musmus ding misteryo ning kayarian. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Dapot ngakung sasabi kekayung makiramdam, luguran yu la ring kekong kasalang. Daptanan yu lang mayap detang masama kekayu. Bendisyunan yu la retang manyumpa kekayu. At ipanalangin yu la ding sablang manyira kekayu. Nung ing ninuman tampalingan na kayu king metung a pisngi, iyampang ya naman keya ing sumangit. Nung ing ninuman kuanan ne ing balabal yu pati na ing baru yu, e yu pagkait keya. Dinan ye ing ninumang ating aduan kekayu. At nung kuanan na ning aliwa itang mangaintulid kekayu, e yu na babawian. Daptan yu karing aliwa itang buri yung daptan da naman kekayu. Nung ding taung malugud kekayu, ila mu ring luluguran yu, nanung ulaga na nita para kekayu? Agyang ding makasalanan kaluguran do retang malugud karela. At nung ding daraptananan yung mayap ila mu retang taung darapat mu namang mayap kekayu, nanu ing ulaga na nita para kekayu? Agyang ding makasalanan, makanyan la naman daraptan. At nung ding paparaman yu ila mu retang taung isipan yung ating apamayad kekayu, nanu ing ablas a panenayan yu pa? Agyang ding makasalanan paparaman do ring kalupa dang makasalanan, at panenayan dang mabayad ing alagang peparam da. E makanyan, kailangan luguran yu la ring kasalang yu, at dapat kayung mayap karela. Mamaram kayu at e kayu manenayang nanumang kabayaran. Maragul ing kayablasan a tanggapan yu, at maging anak na kayu ning Kakatas-katasan, uling ya mismu papakit yang ganaka karing alang pasalamat at mangarok. Maging mapamakalulu kayu antimo nung makananu yang mapamakalulu kekayu ing Ibpa. E kayu mamatul karing aliwa ban ing Dios e na kayu naman atulan. E kayu mamarusa, at ing Dios e na kayu naman parusan. Mamatawad kayu at ing Dios patawaran na kayu naman. Dinan yu la ring aliwa at ing Dios dinan na kayu naman. Mipnu, masaksak, mapitpit at lapo-lapo ing ibie na kekayu. At iti mibulus angga king kandungan yu. Ing panyukad yu karing aliwa, ya naman ing panyukad ning Dios kekayu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu pasibayu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Tito Jo, o nu mu timbuk da ka ngeni, ibie me pa ing kasumanged? Siguradu mu. Siguradu. Istung timbuk na ka, agyang ninu pa yan, siguradung mablas ka. Tito Willie, o nu mung pegmarites ke i Tita Mercy king El Shaddai, e mu ku suguran king kumbentu ku? Bakit? Uling e na ku milwal pa? Nanu mu pung ing kabit ning asawa yu, linukluk ya king siping yu? E ye pangunutan? E kayu mag-iskandalo? Nanu mung ing mekapate king anak mu, ikit me magmerienda ya king dalan, e me tabtaban a batal? Nanung gawan mu potang kabang lalakad ka, ikit me ing taung pikakasaman, ing taung minyira keka, ing taung kapate mu, at ing mismung taung migdikdik king dignidad mu? Nung pekapakiramdaman ye ing ebanghelyu, kulang namu igulisak ke kekayu. Bang kanita matimid yang maramdam at matimid yang misiwala nung nanu ing sangkan at nung nanu ing papasyag na ning Ginu. Kabang gagawan ke ing homilya ku, isipan ku, e na ku maghomilya. Uling siguradu kayari na ning misa keni, e yu naman kaulan ding kapate yu. E yu naman patawaran ding pikakasaman yu. E yu naman, e na ko man makipagbesu-besu king taung menyira kekayu. You will still the same. Agyang lumual tamu king pisamban, e naman magbayu ing katutuan, atin kang kapate, ampong atin kang taung pikakasaman. Anya isipan ku, maghomilya ku pa kaya? Ala no man tandanan, ala no man gawan, at e da naman daptan ing kanakung sabian. But what is it in loving your enemies? What is it in praying your persecutors? What is it in loving the one who marites you? Nanu ing atin karin? What is it in love that will change these people? Ing kapagmasusyan a ini, papaganaka na kekatamu. Loving our enemies is actually not falling into sin again. Papalugud na la ning Ginu ding sablang kasalang tamu. Bang kanita, e tamu mu naman manabu king pamikasalang kebalagan da. So that we will not also fall into the same mistake, into the same sin, into the same pain and hatred that they have committed. In loving, we will see the realities. We will realize goodness in them. In loving, ing lugud, saupan na katamung miwas king busbus na ning pamikasala. At oyan mekad ing sangkan obat ing Ginu, binayu ne ing katuruan king matuang tipan. Nanu ya kasi ing katuruan karen? Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Istung pete na ka, paten ya mu naman. Istung penakawanan na ka, pututan me gamat. Istung penyira na ka, siran ya mu naman. Nung nanu ing gewa na keka, makanyan mu naman ing gawan mu kaya. O yan ing katuruan na ning matuang tipan, king tradisyun da ring Hudyu. At ngeni, king bayung tipan, king lupa na ning Mesiyas, king lupa na ning Ginu, babayuan ne. Nanu ya ita? Luguran mu la kesa king pikasaman mu la. Pakamalan mu la kesa king iwasan mu la. At dinan mu lang ulaga nung peninsultu da ka. Because goodness and forgiveness can make people, anger and hatred will actually lead you to the miserable situation. It will always lead you into the most miserable situation. At oyni ngeni ing Ginu, sasabian na katamung pasibayung luguran la, bang kanita mikakapanatagan tamu kapilubluban. Kanita mikakapayapan ing kekatamung mismung pangatau. Kanita e tamu mu naman, we can break the cycle of violence. That we are an instrument of God to break the repetitious and unending reality of revenge. Bang kanita kekatamu mag-umpisa itang pamagbayu, at kekatamu ya mag-umpisa itang katutuan, e tamu painabu king kalalaman ning pamikasala. And I think that is the best message that I can give you now. Love your enemies so that we will not fall into the same mistake. E tamu manabu ketang parewung pamikasalang kenabuan da reting taung kekatamung pikakasaman. Nung lalawen ye ing libutan nang parti ning ebanghelyu, siguru detang dakal utang kekayu ngeni matula la. Bakit? Nanung sasabian na ning ebanghelyu? E yu no sisingilan detang ating utang kekayu. Uling nung singilan yu la, nanu pang ablas ing panenayan yu? Paburen yu na la retang mangwang-mangwa kareng gamit yu. Nung pwede, ibie yu pa pati ing susulud yu. Uling nung kuanan yu pa pati ita karela, katula da yata retang dakal utang kekayu. Detang e memayad karetang seli na ampong kinua na king tindahan yu. Detang pilayan na ka retang meni-scam keka. Uling sabian na ning Apung Ginu, e kami gaganaka, ibalik kung makatatlung ugtu, maglapo, sapak ngana, at itangan munta king kandungan mu. In silence, a silence is the best revenge. Forgiveness is the greatest vengeance. O reni sana ring aduang katutuan a kekatamung bakalan. Anang kanyaman pakiramdaman, pero anang kasakit gawan. Pero e tamu kakalingwan ing ating posibilidad mika katutuanan ing sabla tamung gagawan. Ing sana itamu anting tau, kabang akakit tala ring taung pikakasaman, ding taung e katulan, palagi lang magpaganaka kekatamu that we will not repeat the same mistake, that we will not fall on the same hole, in the same hole, nung nukarin la menabu. Because at the end of the day, ing Apung Ginu, king kayang ganaka ampong lunus, ibalik nang makatatlung ugtu, siksik, liklik, umaapaw ang lahat ng mga bagay na nawala sa iyong paanan. Ibalik na ning Ginu ing sabla kekatamu. Let us not fall on the same sin. Let us not fall on the same mistake, in the same mistake of the past. Loving your enemies is avoiding the reality of sinning again. Amen. Talakad tamu't ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayayakit ampon e mayayakit, at king metung a Ginu, i Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa, bayu pa ing sablang panaun. Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait a megawa kagum ning pangaDios ning Ibpa, at king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamu at pauli ning pangakabus tamu, tinipa yang ibat banua, at mikatawan yang tau, lalang ning Banal a Espiritu, king Birhen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman, lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ning kasulatan. at minukyat ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa. Pasibayu yang datang mitmung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at king kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampon mabibie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon king Anak, miyagum, misasamban ampon mipaligayan, menasbuk ya king kapamilatan ning propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal at apostolika, papasiag ku king ating metung a binyag, king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at king bie datang alang angga. Amen. Ing Ibpa tamung atyu banua, binayang meging mayap kekatamu. Manalangin ta keya ban ing mapamakalulu nang lugud, ya ing maging tanda ning kekatamung relasyun king balang metung. At nga tamung makisabi, Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para kekatang sablang Kristiano, ban ing kapagsadyan tamung mamatawad at alang patanat a pamagdulap, kapanupayan at kapayapan, ituldu re i Kristo at ing keyang ebanghelyo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing alus a maniwala king pamamatawad, para karing e babie bayung pamikatagun karing aliwa, ding sese sa manglub, ding binulag na't pepasyasan a lub ning kamua. Ban ing Dios pagkaluban nong pakalulu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mimakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing anggang bansa ning yatu, ban ing karelang parasan e politikal o pinansyal a kayupayan, nune pangkabilugan a pamisanmetung at pamikaluguran, kambe ning kagalangan para king matulid na't interes ning metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing manalipit at kasalang ning kasalpantayanan, ban ing pakalulu ning Dios patawaran na la at ibuklat ding mata ring maglalang ning lugud ning Dios para king balang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. Para karing kekatang komunidad Kristiana, ban damdaman tamu ing aus nang Jesus, milele karing kekatang pamisagsagan at kaimutan, ban alupig tamu ing dewakan kapamilatan ning kayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung mirakayanan kami king kekang pakalulu. O mapamakalulung Ibpa, luguran mu pa mu ding alang pasalamat at migtaksil keka, at kayabe kami kareta. Saupan mu keng miyabie karing kekaming sarili antimo ing daraptan mu. Ban ika ing maging Ibpa mi, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasapla tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, kaniting matampang kasuyuan mi karing banal mung misteryu, panigapu mi keka king iting yayampang mi king dibinung kamalan mu, mamunga ya sanang kaligtasan para kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan ning Kristong Ginu mi. Pauli ning pakalulu na, metagkil ya kapanamdaman king taung magkamali ampong mikakasala. At uli na nita, birian na nang magpakumbaba at mibait king Virgen Maria. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king kamatayan a alang angga. At king pangasubli nang mebie, pigkaluban na kami king bie alang kapupusan. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel ampon ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang at ngamingan ngening masayang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal. At layung mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi king itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri, binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. At keni inaus mung mituypun kaniting aldo kapilan ne sinintang Kristo ing kamatayan, at gewa na kaming karake king bie nang alang angga. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispo mi, i Pasiano ing Arsobispo Emerito mi, ding sablang pari ampon diakono, at deting kekang anak a susuyu kaniting banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Mapilan a kapabaluan mu pu, anting kapagsadyan king kekatamung daratang a Kuaresma, a kapanyausan karetang bisang pabinyag anting Katoliko, a mikaedad 8 banua patas, malyari kayu pung magpalista, o lumapit karing kekatamung katekista, a atyu ketang tindahan, ketang papalub, keng gilid ning pisamban. Pwede yu la pung ipalista karela ding lagyu da retang e Katoliko a bisang maging Katoliko at bisang pabinyag king kasalpantayanan tamu king Easter Vigil. Mikapamaglista magumpisa ngeni angga king daratang a March 4. Nung atin kayu pung aliwang sektang kakilalang bisang pabinyag king pangakatoliko, pwede yu la pung palista at ilapit karing kekatamung katekista. Kadwa, king daratang a April 23, atin tamu pung maganap a pamangumpil keni king kekatamung parokya. Detang e pa mekumpil, edad 8 banua patas, malyari kayu naman pung magpalista balang Huwebes ampon Sabadu karing kekatamung katekista a magtinda ketang gilid na ning pisamban. Ulitan ku pu, king April 23, mikakumpil keni king kekatamung parokya. Nung atin kayung anak, apu, kamag-anak, kakaluguran a e pa mekumpil, palista yu la pu karing kekatamung katekista balang Huwebes ampo pang Sabadu. Katataulian, atin tana pung kopya da ring maging programa tamu king daratang a Kuaresma 2025. Malyari kayu pung manyawad kopya king kekatamung opisina, bang kanita makataluki kayu karing mialiwang aktibidades, oras da ring programa ampong misa king daratang a Kuaresma ampong banal a parminggu keni king kekatamung parokya. Pasibayu pu, deti ala lang bayad, pwede kayu pung manyad king kekatamung opisina. Kekayu ngan pung sabla, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, pagkalam mu sana ing apakiabutan mi ing kaligtasan a pangaku na niting sakramentong kaybat mi pa mung tinggap. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Luguran la ding kasalang, ban kanita itamu man, e tamu manabu king kasalanan a karelang kebalagan. Kekayung sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.